Lievo vi we, hau All India Radio Kohima, cie puotei theva keba 5 di puotie te mu, Angami nu mhathochieko sedetatuo. Virokono Kuotsü bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko, Midan Kilonser Neiphiu Rio bu Hukphang nunu Longlen la Polytechnic ki kerietho kekhrü mhatho chüshülie. PHED Minister Jacob Zhimomia leshü kephrümiako bu mhachü kedishüketuo nya puo chülie nu shü mu All Nagaland College Students' Union-e Nagaland nu ST kephrünuoko la Central mhathochie Pre-Matric Scholarship teicie 2021-22 kemenuotho rüdezha 20 mhodzü khashüwaketuo pesishü. Thedzeko pede di phrüshütuo. Midan Kilonser Neiphiu Rio bu ndu Hukphang nunu Longlen Polytechnic ki kerietho kekhrü mhatho chüshülie. Mhathochieu nu Rio-e die pu di, sorkarie puo die khakeshü kemhie mhathoko chütsikelie la kenei se Technical Education Department mu Longlen District themiako petsoshü. District nu mhathochie hamhie tsü puo pesiekelie geinu themiakoe bahurei u mhasiko chü kehie salie di mha kehoupuo kechü nu rei u kemerüko penuo sakuo volieketuo Midan Kilonser-e pushü. State nu Polytechnic ki 10 keba nu Eastern Nagaland People's Organization khro, Mon, Tuensang mu Longlen Districtko nu Polytechnic se pesiekelie pushü. Puoe pusa di, puo sorkarie state nu district shierei mu seyie kehoupuo la rei mhachü kehiekecü nu ketou zoketuo la mhachü bashü. Rio-e pusakecü pecha mo di Longlen nu kephrümia 30 zeliekevi Civil Engineering College rei sedeshütuo tsiu district kekreiko nu rei sümhie tsü pesieshüketuo pushü. Hau pemvü di department rei institution, kijü niepumia mu mechü krütako rei kenourhe phreshüketuo pele ba Rio-e pusashü. Eastern rei hu nu mhachü kehieketuo mhathochieko pu di Midan Kilonser-e Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana schemeko khro 140 pie ENPO thechüko nu mhachü keba rei pushü. Puoe pusa di Pangsha, Noklak, Kiphire, Zunheboto pfüthe Mon nunu Dimapur nu vokeba National Highway tsiu kijüthu phi mhathochie mu rail cha Mon khro Tizit nunu Dimapur ze kemewituo keba mhathochieu rei chü pedzekeba pushü. ENPO thechüko chü kehie kevo nu Longlen sa di Administrative Headquarterko rei chü kehiepie district chükewa pu di Longlen-e Tuensang, Aboi, Tobu mu Mon hako carieu zo pushü mu kemewiliekevi chaduko chü keshü geinu themiako donu kinyi thau rei chü kehielieketuo pushü. Themiako bu bahurei Polytechnic kiu nu u meseu silie, uthuo u vie mu niepumia mhielie nu shü, kekreilamonyü themiakoe kenourhe di keyapie shü mota ro mhathochie kehoupuo nu rei keka rübei tatuo shü. Midan Kilonser-e themiako bu sorkari pejokecüu monyü thepieu keza pfü phreshü nu vorkebako tarho sashü. Puoteiu nu Rio-e Chief Minister Health Insurance Scheme mu Chief Minister Microfinance Initiative mhathochie nie rei kecapushü mu sorkarie khakeshü kemhie themiako bu kemevi hako rei lielie nu shü. PHED Minister Jacob Zhimomia leshü kephrü lau bu mhachü kedishüketuo nya puo chülie nu di ndu Thiluzu Village Students' Union Annual Conference kehoukelie nu hau pushü, kephrünuokoe thiesie krütako zo pu di u mese nu mhachüshü di rüdikecü bu vorlie morokesuo keba pushü. U society-u bu vi kehielietuo thehie chükeba kephrünuoko thezie di Zhimomia pete bu kelakreikecüu monyü keze puo chülie nu shü mu themia pete kenourhe di puo chükeba nu mhapuorei süu chükho walho shü. Kilonser-e kenei se kephrünuomiako petsoshü tsiu Thiluzu Village Students' Union krüta chükevor u mhitsie mu u kelekezha nyi di society-u lie chükevorko kepezie rei pushü. All Nagaland College Students Union, ANSU-e Central kitsa nu ST kephrünuoko la Pre-Matric Scholarship teicie 2021-22 kemenuotho Rüdezha mepfü mhodzü khashüwatatuo pesishü. ANSU-e thedze nu keyiekeshü mhie ro Directorate of Higher Education ze kepfhesi kecü puo nu Directorate-e Rüdezha 16 nhie leshü thupie krotho tsü di teicie 2021-22 Pre-Matric Scholarshipko kemenuotho Rüdezha mepfü mhodzü pie kephrünuomiako tsüshütatuo pushü. Hau pemvü di krothoe rüsietuo kebau kedi se pfhe keba pushü süla kephrünuomiako bu rei scholarship-u pfhe chakhrie kedie ze shünu krotho kitsa nu pesi sashüte. 14th Nagaland Legislative Assembly jiehakelie teicie 2023-u pemvü di Kohima Deputy Commissioner mu District Election Officer Shanavas T-e Kewhira District khro misi rünie licenseko keseko bu thecie Doshü zha 20 mhodzü u rünie licenseko se ukepenuotho thenakiko nu verificationko chüwalie nu chashüte. A za khakeshü medzilie kemomia u license rhüwa tsiu thezho khro thejo pfütaketuo rei se pesishüte. Niechie thedzeko All India Radio Kohima nunu keyiekeshü rünyülie ba. Thedze hako News on Air app morei AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyü lalievi. Election Commission of India-e jieha khashüwaketa mu khashütuo keba state Gujarat, Himachal Pradesh, Meghalaya, Nagaland mu Tripurako nu CEOko ze kehou shülie. Nagaland Chief Electoral Officer V Shashank Shekhar, Joint CEO Awa Lorin mu AEO MIS Ketushie Khromoko rei kehouteiu nu bashülie. Kehoukelie nu jieha khashütuo keba statekoe jiehakelieu pemvü di mhachü keba tsiu state dodzüko pemvü di u presentationko khashülie. Assembly constituency pete nu jiehakelieu pemvü di mhachü kehie sashü morokesuoko rei se kepulie. Tsiu jiehakelie pebawaketa stateko rei jiehakelie teiki ze kesekewa tsiu u ki rei ba morokesuoko pemvü di keze kehoushülie. Nagaland Department of Water Resources-e ndu Chief Engineer Mary Bu nunu latakezhü Chief Engineer Hotovi Ayemi ze thela kehou puo kehoulie. Ayemie teicie 1988 mesa 1 nhie department nu lerlie mu teicie 34 tieki puo department lie chü vor. Puoe teicie 2013 nhie rühepie Chief Engineer chülie. Ayemie bahurei department kezhamia mu staffko puo krüta rhu mu pele di puoteiu nu petsü di u mhatho chükeshü pete thezieshü. Chief Engineer chü puo thau nu lerkezhü Razuvolie Kelioe kenei se lietho nu puotei tsilie di latakezhü Chief Engineer petsoshü mu puo krüta mu chatha khro nu mhathochie kemeyie kekra chükelie pushü mu vorketuo teiko la rei tsiu mhatho nunu rüliketa puo nei di volie nu puo petso sashüte. Tseminyu Deputy Commissioner Dr. Zasekuolie Chüsie Tseminyu District khro National Highway 2 nu thechü luki haki kecie se peshakelie morei kikechü vienyakoe chadu khie mhuko gei mu khapfü baketa pushü. Haue chadu rüve kedi tsiu rüvemia mu kepenuoki kelhoumiako la kemichie baketa pushü. Puo Mary Bue Rüdezha 3 teicie 2022 nhie a za khakeshü Tseminyu Riehu nu National Highway 2 ze vokeba Henbenji nunu K Station Kandi nu rüna ketso ki chükeba morei kecie chakhie chadu kha kebako a za khakeshü sie zha 5 donu chü kemesawa nu pesiwaketa kekhro di süu chülie moketa nu thezho kevarhomia pejo tsiu u vienya morei kikechü vienyako bie pesuowatuo pu sashü. Teicie 2023 cie International Year of Millet pebatuo kezhüu pemvü di Rüdezha 20 nhie Agriculture Ministry-e Parliament tsüphrüko la Millet Food Festival puo pesoshütuo zhie. Minister of State for Agriculture Shobha Karandlaje hau la ndu Agriculture mu ICAR kesemiako ze mhathochieu pemvü di kehoushülie. Chütenuo nie teiu nu chütenuo chütsükecü do recipeko mu chütenuo pie kechü ketsütsako kiu nu Parliament tsüphrüko bu tsükecü chütuo si. Chütenuoe India nu liechie lierhie liu nu lieyie keretho thau nu tuo tsiu Indus Valley Civilization teiki nu chütenuo tsütuoketa dze mu zasiko rei ngulie si. Seyie 130 kezie nu pelhouketuo chütenuoe Asia mu Africako nu themia billion 6 kezie pie u krü teiki ca puo kemhietuo. FIFA World Cup teicie 2022-u thie Qatar Lusail Iconic Stadium nunu tseilietaketuo nu Argentina mu France-e final rüzhütuo zie. Rüzhü puo thela kehou closing ceremony-u theva keba 8 ki sedetatuo. Nzhü Khalifa International Stadium nunu kevitho seu la rüzhü kevo nu Croatia bu li 2 chüpie Morocco li 1 chükelie tsüwa di kuliete. Croatia nu Joško Gvardiol mu Mislav Oršić bu li puo chüpie puo team tsüphreshülie. Thedzeko tsite.